Great Greenlandimi naleqqussaanissaq piffissanngormat sulisunik ikililerisoqarpoq. Tamannalu sulisunit toqqissisimanartinneqanngilaq. Soorunami tusarlerneqaratta, tappikani ataatsimiitinneqaratta toqqissisimanngillat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Siullermilli aalisarnermut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Nunatta kitaata imartaani raajaqassutsip appaaluttuinnarnera illuatungaanut saammat imaluunniit saassimasoq Pinngortitaleriffimmiit paasissutissiissutigineqarpoq. Tamannalu aallaavigalugu aappaagumut raajartassiissutigineqartussat qaffanneqarsinnaanerat innersuussutigineqarluni. Raajartassallu qaffanneqarnissaat KNAPK-miit nuannaarutigineqaraluartoq suli pisassiisoqarnerunissaa kissaatigineqarpoq. Biologit siunnersuutigaat imaluunniit biologinit siunnersuinerat naapertorlugu raajartassat nunatta kitaani 60.000 tonsiniit aappaagumut 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Pisassiissutigineqartussallu innersuussutigineqartut KNAPK-miit isumaqatigineqanngillat, taakkumi kissaatigaat sinerissami 100.000 tonsinik pisassiissutit qaffanneqartariaqaraluartut. Naak 2016-imut raajartassiissutit qaffanneqarnissaat biologinit innersuussutigineqaraluartoq sinerissap qanittuani suli amerlanerusunik raajartassiisoqarnissaa KNAPK-miit piumasarineqarpoq. Taamaattoq akerlianik sulisitsisut isumaqarput mianersortumik raajartassiisoqartariaqartoq. Raajartassat innersuussutigineqarsimalerput. Tassa ilaniarneqarmata taanna assut nuannaarutigaarput. Aammali. Mianersortumik pisassiisoqarnissaa innersuussutigivarput. Sulili perusuttoqarpoq. Annerusumik pisassiisoqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Illuatungeriit raajartassat amerlineqarnissaat nuannaarutigigaluaraat kisiannertaqartinneqarpoq. Kisiannili saniatigut aamma oqariartuutigalugu imaat sissuertumik qaffaat ingerlanneqassasoq tassalu imaat immissiimmi akuersissummik taakku aalajangersakkat iliuuseq pilersaarutit malillugit ingerlanneqarnissaa. Assigiiaartumillu pisassiisoqarnissaa sulisitsisunit kissaatigineqarpoq. Pingaarutilerujuuvoq imaat soorunalimi qaffariaat aamma atorluassallugu. Kisianni aamma pingaarutilerujuuvoq aalisarneq aamma assigiiaartumik aamma ingerlanneqarnissaa. Maannakkut pisassat nungujarneqartartuarakasiupput. Sinerissap qanittuani raajarniartut pisassinneqarluarnissaat KNAPK-miit neriuutigineqarpoq. Ilaasortat arlallit maannakkut killinganiikkami, tassa pisassaat annikippallaangajakkami. Innersuussutigissavarput uagut annerusumik taava sinerissami raajarniat isiginiarneqassasoq uani aalajangiuttoqarnissaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Pinngortitaleriiffiup innersuussutigaa aappaagumut 90.000 tonsinut raajartassat qaffanneqarsinnaasut. Tamanna innersuussut maliniarpisiuk? Tassa siullermik taamatut innersuussoqarnera naalakkersuisuniit assut nuannaarutigivarput, aamma inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni aalisartut ilisimatuussutsikkullu ilisimasat assigiinngitsumik nipilersornerat pitillugu imaannaanneq ajorpoq politikkikkut suliaqarnermi. Matumani qaffanneqarnissaami eqqarsaatigaasiuk? Tassa matumani innersuussutip killormut saatut tassa appartikkiartorneqarunnaarlutik qaffatsinneqarnissaanut innersuussoqarnera inuiaqatigiinnut pitsaasumik kinguneqartussaavoq. Taamaammat massakkut ukioq manna aningaasat inatsisissami siunnersuummi aallaavigineqarpoq 130 millioner isertitsissutigineqassasut, tassa imaappoq 66.500 tons aallaavigalugit. Kisianni massakkut ilisimatuussutsikkut innersuussinerup kingunerisaanik 90.000 tonsinik qaffanneqarsinnaanera qummut killigalugu periarfissiisoqarnerat malitsigisaanik qaffaanissarpissaaq, kisiannili taassuma iluani qaffaanissatsinni kisitsit qanoq inissisimarpiassanersoq massakkut saqqummiunneqarnerat malitsigisaanik inuussutissarsiuteqartunut tassa aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut apuunneqarput, taakkualu ataatsimoortumik qanoq oqariartuutaat aallaavigalugu uagut naalakkersuisut nalilersuimaarpugut taassuma kingorna. 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaa massakkut tassa imaappoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa kisianni ilisimaneqassooq qaffaanissamut periarfissaq atussuarput. Kisiannili aamma qaffaanissamut tunngatillugu inuussutissarsiuteqartut Massakkut minnerunngitsumik sinerissap qanittuani raajarniarneq imaannaanngitsumik inissisimaffiqarsimavoq ukiut kingulliit, aamma imaannaanngitsiartorsimavoq. Kisiannili inatsisaatigut raajartassiissutinut agguariaaseq alliornartumik malitassaavoq qaffaagaanni imaluunniit appaagaanni. Taamaattumik uani inatsit malillugu qaffaani pissooq, kisianni aamma tamanut taanna qaffaani. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, allaanngippoq imatut oqarniartutit aap, sulisitsisut peqatigiiffiat qaffaanissamut mianersoqqussisoq, taanna isumaqatigineruat? Tassa. Taamatut assersuutigigutsigu siorna aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinneq aalisartut tamarmik peqataaffigisaannik raajartassiissut apparneqarnissaat ataatsimoorfigalugu innersuussutigivaat. Kisianni naalakkersuisut 73.000 tonsimut inissiinikuuvugut. Kisianni massakkut paarlattuanik periarfissat qummut aallarnerat mianersortumik atortussaassavarput, aamma oqaatigineqarpoq tukerartut ukua amerlinerat mianersortumik atoraanni siunissamut ungasissamut ataavartumik raajarniarnerup ingerlanissaanut toqqamavissaqalerpoq, taamaammat 90.000 tons iluinik periarfissaq taanna atorumaarparput. Taava naggaserluinnaatigut tassa imaappoq KNAPK imatut 100.000 tonsinut qaffaanissamut piumasaqarnera taanna piviusorsiunngilaq. Tassa ilisimalikka aallaavigalugit innersuussutigineqartut iluanni naatsorsuutigaarput pisassiinerit qaffanneqarnerat pissasoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Naartuersittarneq 5 procentimik akeqalerniarli. Taamak ersaritsigisumik piumasaqarluni Atassutip inuusuttaani siulittaasoq Masaana Berry tusagassiuutinut allappoq. Massakkut pinaveersaartitsinerit nuna tamakkerlugu ingerlalluarput. Usuup puui, p-pillit, akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaapput, meeqqat atuarfianni atuartut inuusanik paarsitinneqartarput ilaalu ilanngullugit. Tamakku naammannginnerlutik. Masaana Berry aperivoq nangillunilu. Tassuunakkut nunatta karsianiit aningaasat asuli aniatinnginnerpagut. Imaluunniit pinaveersaartitsineq amigarineqarpa inuiaqatigiinni? Qanoq oqimalutarneqarsinnaappat pinaveersaartitsineq pinaveersaarutaasunillu atuinnginnerujussuarput inuiaqatigiinni? Atassutip inuusuttaani siulittaasoq Masaana Berry tusagassiuutinut allappoq. Tunup avannaarsuani Citronen 40-mik pisagaanni aatsitassarsioqatigiiffik Aaron Bach zinkimik aqerlumillu piiaanissamut akuersissummik qinnuteqaatini Namminersorlutik Oqartussanut tunniuppaa. Zinkimik aqerlumillu piiaanissamut qinnuteqaatip ilagaa aatsitassamik piiaaffiit pingasut, tassani nunap iluanut sulluliorluni aammalu aatsitassarsiorfiit ammaannartut pineqarlutik. Aatsitassarsiorfimmi aatsitsivimmi aatsitassanik zinkimik aqerlumillu akuiaalluni suliaqartoqartassaaq. Akuiakkallu Islandimut assartorneqartassapput, kinguneraatigut aatsitsivimmut allamut ingerlateqqinneqartassallutik. Aatsitassarsiorfik ukiuni 14-ini aatsitassarsiorfiusinnaanera naatsorsuutigineqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Nunatta ammerivia Great Greenland sulisuminik ikilerivoq. Sulisut toqqissisimanngillat. Naleqqussarnissamulli piffissanngorsimasoq ammeriviup pisortaata ullumi nassuiaatigaa. Ammerivimmi sulisut toqqissisimanngillat. Great Greenlandimi sulisunut ikilisaalerneq toqqissisimananngilaq aamma. Kantina oktober 30-ani killilerpaa matunissaa sulisut tappikaniit marluk suliffissaarinissaq arlaqqitigivaa juulleriartortorlu. Ammerivimmi sulisut tamarmiusut massakkut 33-upput. Sulisut ikilisaasoqaqqinnissaanik kalerrinneqarsimapput. Tassa afdelingikkaarlutik maani ikilisaallutik aallartitsissaapput. Taanna qaqugu pinissaa suli nalunngilanaarpoq, takussuarput qaqugu ikilisaaqissanersoq. Ammerivimmi sulisut naleqqussartariaqalersimanerat ammeriviup pisortaata ullumikkut nassuiaatissatuaraa. Taanna ullumikkut itinerusumik nassuiaasinnaaginnarpoq. Sulisulli sinniisuat nassuiaatissaqarneruvoq. Tassa ammeriviup angattanneqarnera samunga ammut angattajartummat aningaasarsiorneq maani tunisassiorneq tamaani Kalaallit Nunaanni avammut nioqqutit ammit taavalu iluamik tunisaqarpiannginneq taanna aamma aallaavigigunarpoq. Sulisulli ikilisaasoqaqqinnissaa toqqissisimanngissutigaat. Tassa soorunami tusarlerneqaratta, pigan ataatsimiitinneqaratta toqqissisimanngillat, aamma suliartoraangami soorlu qaqugu soraartaassuugut, qaqugu ikilisaaffigineqassuugut. Tassa tassiinnartaatigut malunnarpoq ilaa sulisut toqqissisimarpasippallaanngillat. Great Greenlandimi pisariillisaaneq pillugu kingusinnerusukkut nassuiaasoqarnissaa pisortaanerup Lars Bjerrep Qanoruumut neriorsuutigaa. Aalisarneq, inuutissarsiorneq, ilinniartitaaneq suliffissaaleqinerlu oqalugiaat imartungaatsiartoq tallimanngormat Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaat ammaanersiorlugu Naalakkersuisut siulittaasuanut oqalugiaatigineqartut pillugu ukua naliilisippagut. Oqalugiaat quppernernik 12-inik takissusilik. Ineriartortitsinissamut, isertitaqarnerulernissamut, taamalu aamma suliffissaqartitsinerulernissamut. Iluarisimaarneqarpoq. Tassa tamakkiisumik isigissagaanni uagut Atassumminngaanniit iluarisimaarparput, taavalu aamma isumaqataaffigalugu. Ataatsimut isigalugu ajunngitsorujussuuvoq piviusorsiortorujussuullunilu. Aammali imaqarnerusinnaasorineqarpoq. Imartuvoq soorunami aamma suliassaqarfiit amerlasoorpassuit oqaaseqarfigai, kisianni amigaatigilaarpara nunatta qanorpiaq ineriartortinnissaanut aammalu innuttaasut neriuuteqarnissaannut arlaatigut nukittunerulaartumik oqaaseqarfigineqarsimanissaa. Ilaasa oqalugiaatip takissusaa iluarigaat. Tassami tusarnaakkatannarsisarput aamma inuiaqatitsinnut takivallaarpat. Ajunngitsorujussuartut nalulerusuppara aamma takissusaa takorujussuaranilu tigussaasorujussuummat. Allat Inatsisartuni oqaluttarfimmi uani tunngavilersuisoqarnerusassasoq kissaatigaat. Kisianni naalakkersuinikkut siuttuugaanni aamma soorunami oqariartortoqarsinnaasariaqarpoq. Aajukua uagut aqqutissiuukkumavagut uunga imatut ingerlatitsilluta. Taannalu uani amigaatigilaarpara. Imarisaat tikikkutsigu aningaasaqarniarnerup aaqqeriarnissaa oqalugiaatigineqarmat inissaminiippoq. Tassa aningaasaqarniarneq pitsaasumik inississagutsigu taava arlaat tungaatigut iliuuseqarnissaq pingaaruteqartoq. Aammali meerartatta perorsarneqarneranut tunngasoq oqaatigineqartoq pingaartinneqarpoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq meeqqatsinnut aamma naleqartitanik arlaannik takutitsinissaq aamma inuiaqatigiittut suut naleqartissanerlugit eqqartorneqarnissaat. Inatsisartuni ukiakkut ataatsimiinnermi oqalugiaat siulleq oqaatsit pingasut atorlugit ima ilisaritinneqarumavoq. Piviusorsiortoq, tigujuminartoq taavalu siumut isigisoq siunissamut. Kisianni aamma piviusorsiortuusoq, kisianni piviusorsioraluarluni takorluukkanik imaqarnerusimasinnaagaluarpoq. Taavalu aamma immaqa oqaatsit atorneqartut tekniskiungaatsiartut soorlu atorfilittat allassimasaattut isikkoqarlutik. Afghanistanip avannaani nunap immikkoortuani illoqarfik pingaarneq Kunduz islamisiortut suliniaqatigiiffiata Talibanip ullumikkut tigusaraa. Politiini qaffasissumik atorfilik AFP-mut oqarpoq Talibanip Kunduzip affaa tigusareqqigaa. Illoqarfik taanna Afghanistanimi illoqarfiit annersaasa tallimaraat nunallu immikkoortuini pisuunerit pingaarnerillu ilagalugu. Islamisiortut Kunduz sammivinnit pingasunit ataasinngornermi ullaassakkut saassuppaat. Taakkua sakkutuui sakkortuumik saassussillutik illoqarfiup tungaanut siuariarlutik. Talibanit uuntitikkaat saassusseqataapput. Islam tunngaviilluinnaqqissaarlugu aqutsineq Afghanistanimi atuuttuusimasoq USA-mit siuttuuffigineqartumik 2001-imi saassunneqartoq Talibanerit utertinniarlugu sorsuutigaat. Tysklandimi unnerluussisartut biililiorfissuarmi Volkswagenimi pisortaanerusimasoq unnerluuppaat. Biililiorfissuup nassuerutigaa mingutsitsinermi misissuutit salloqittarsinnaanngorlugit softwareliorsimalluni. Biililiorfissuup pisortaanera tamanna pillugu tunuarpoq. Ilutigitillugu suliffissuaqarfimmi sulisut siunissaq pillugu aarleqquteqarput. Ich finde, das ganze Image, was man sich Jahre aufgebaut hat, ist auf einmal kaputt, oder? Kusanartumik tusaamasaaneq ukiorpassuarni siuarsagarput maanna sequmippoq. Siulersuisuini ilaasartaasut tunuartiterput sulili pissutsit ajorluinnarput. Tyskit naalakkersuisuinit oqaatigineqartup salloqittaasimaneq uuminartutut oqaatigaa. Und wir haben deutlich gemacht, der Minister hat das auch am Erseqqissaatigaarput aamma naalakkersuisup Inatsisartuni tallimanngornermi kingullermi oqaatigaa mingutsitsinernik salloqittaasimanerit akuerineqarsinnaanngitsut unioqqutitsinerusullu. Catalonia Spaniamit kiffaanngitsunngorniarluni taasivoq. Tamanna nunap immikkoortuani Barcelonami Inatsisartut sapaatiummat taasimmata ersarissivoq. Partiit marluusut Cataloniap namminersortunngornissaanik tapersersuisut taasinermi amerlanerussuteqarluarput. We have won. Nous avons gagné. Taakku Inatsisartuni inissat katillugit 135-nit 73-it inissarsiaraat. Partiit taakku marluusut oqaatigereerpaat amerlanerussuteqassagunik qaammatit 18-it ingerlanerini namminersortuuneq suaarutiginiarlugu. Spaniamiut naalakkersuisui oqareerput eqqartuussiviit aqqutigalugit namminersortunngorniarneq mattunniarlugu Spaniami tunngaviusumik inatsimmut akerliummat. Nunatsinni pisunut uteriarutta sakkutuut umiarsuaanni kalaallit imatut sulerusuttut amigaataapput. Amerlanerusullu sakkutuunngornissamut pilerisissiniarlugit aasaq paasitsiniaasoqarpoq. Sulili sakkutuutut ilinnialerusuttut amerligisassaanngillat. Og vi har 1,79. Nunatsinni sakkutuut kalaallisut oqaasillit pisariaqartinneqarput. Det er modtaget 1,74, 3,65 og 1,98. Soorlu sakkutuut imarsiortut. Vi vil gerne have flere. Så derfor Amerlanerusut illersornissamut sulisussat atorfinitsikkusuppagut. Issittumi sakkutooqarfiit uani takuneqarsinnaapput. Nakkutigisassaallu uani ungaluit sungaartut iluini takuneqarsinnaapput. Men det er alene anbefalinger. Sakkutuunngornissamut pilerilersitsiniaalluni illoqarfinni arfineq-marluusuni paasititsiniaanerit aasaq ingerlanneqarput. Soqutiginnittoqarporlu. Atuareeruma sakkutuunngorniassaanga atuarneq naammassivakka. Immaqa ingerlaannaq. Atuagarsornikkut timimillu atuisinnaanermut soqutiginnittut 111 nunatsinni misilitsipput. Aatsaalli Danmarkimi misilitseqqaarluni sakkutuutut ilinniartoqarsinnaavoq. Som vi for første gang gjorde her i år i Grønland. Kalaallit Nunaanni siullerpaamik taamatut paasititsiniaavugut, soorlu sakkutuut suut ilinniagarineqarsinnaanersut paasititsiniaalluta, inuusuttullu misilitsissinnaanissannut periarfissillugit. Sakkutuunngorniarnissamut paasititsiniaasoqareersorlu sakkutuutut imarsiortutut ilinniarnissamut marluinnaat massakkumut isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Amerlinissaalli naatsorsuutigaat. Jeg er jo i løbende dialog med Piarsarfik. Piareersarfinni ilinnialerusuttunut siunnersuisartut oqaloqatigiillattaanerani ilisimatinneqarpunga kalaallit inuusuttai arlaqartut Danmarkimi ilinniariartorusuttut, taamaammat oktobarimi novembarimi siunissamilu amerlanerusut ilinnialernissaat naatsorsuutigaara. Sakkutuunngorniarnermi Danmarkimut ilinniariartariaqartarneq danskesullu oqaatsit aporfiusarneri kalaallit sakkutuunngorniarlutik ilinniartartut ikinnerannut pissutaasorineqarpoq. Kalaallilli amerlanerit sakkutuunngortaleriarpata qinnuteqarusuttut amerlissasut naatsorsuutigineqarpoq. Så jeg har bestemt masser af Naatsorsuutigilluinnarpara iluatsissinnaassasoq amerlanerusullu ilinnialertarumaartut. Sakkutuummi kalaallisut oqaasillit pisariaqartinneqarput. Sprog, synes jeg, er en helt indlysende ting. Kalaallit Nunaata imartaaniitilluni kalaallisut oqalussinnaasunik inuttaqarneq iluaqutaassasoq erseqqilluinnartutut isigaara. Sakkutuunngorusuttut, imaluunniit sakkutuutut ilinniarusuttut piareersarfinnut saaffiginnissinnaapput. Tassalu ullumikkut takutissinnaasugut taakkuupput, ukiarpoq, ungasinngitsukkullu nunarput qaallorimmit annorassissaaq. Piffissamili qanittumi taamatut pisoqassanersoq Dorthea Johansenip tassuugu saqqummiutissavaa, uagullu aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.